Jotono yapha khulai. Maharaja Bir Bikram. Maharaja Bir Bikram. Hambai. Tini kwrak salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima salo Longtrai Valley bwkhasteni South Soilengta Hamtorpha kamini lukurok Lampra hatio kaisa Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangtang kaijago. Yak bai yak Sikla Foundation bodolni bwkhaktwi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangtango chati kwthar mwchwngwi kwthar khum boklaiwi boni achaima salno yachaklaio. Nainaidi chini mangpili. Tini norok bo bodolni wngwi bubagrani achaima salno rwksawi tini lamsoklai. Hambai media takhukno. O jora kahamo chwngno belai khe sep kaham rwmani bagwi. Ao, chwng jotono saimano, tini chini Maharaja Bir Bikram achaimani sal. O salno chwng chini Lampra hatini wngwi yak bai yak Sikla Foundation ni wngwi chwng o achaimani salno yachaklai tongo. Taklai bai bisi bwswk norokni o foundation ni wngwi taklai bai yathakma khlai? Taklai bai chwng almost 9 years. Lai thangnai bisini slai taklai ni bisigo bo hai khlaimung rok nukhorkha? Kisisa chini bisingo communication kisa gap wngkha. Tai weather rokni bo problem wngkha kisisa. Jotono samung humungni bo jora wng tongmani bagwi, jotono kheto rogo hugo rogo mang wng tongmani bagwi, o jorao chwng obo hai khlaiwi lai thangnai bisini sai taklai ta kisa chwng kisa obo khai nukjakha. Tinini salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya achaima salno rwgwino colour hinya, jati dhormo hinya, kwrwi kwrwng kwrwng khai amchai rokno palai rwgwi. Abo hai kheno phainai bisi rogo teibo khano khangchai rwgwi palainani bagwi nini bwkhak tamo message rwmani? Ao, obono chwng belai kheno tabuk nangsugwi tongmani. Obo hai kheno chini Bubagra Pradyut Manikya Bahadurni bisingtwi khlaiwi chwng chini Poncho Tripuri Tiprasa rokno thansa khlaiwi agi naharmung sai tabukni wng tong jorani naharmung belai kheno kaham tei thansa wngwi phai tongo. Tei aboni bagwi ani biswas tongo, chwng phainai bisio bo haino teibo kaham kwrwng khlaiwi chini o thansa chwng teibo chwng kha baksa wngwi mannai, kha thansa wngwi mannai. Aboni bagwi kuno sep hamya tongglak, abo kaham khe nuhurwi tongo, sep kaham bwskango tongnai. Yak baksa bodolni nini barta tamo? Yak baksa Sikla Foundation ni wngwi ang president ni post o ang samung tang tongo. Jotono yapha khulai. Maharaja Bir Bikram. Maharaja Bir Bikram. Hambai. Tini kwrak salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaima salo Longtrai Valley bwkhasteni South Soilengta Hamtorpha kamini lukurok Lampra hatio kaisa Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangtang kaijago. Yak bai yak Sikla Foundation bodolni bwkhaktwi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangtango chati kwthar mwchwngwi kwthar khum boklaiwi boni achaima salno yachaklaio. Nainaidi chini mangpili. Tini norok bo bodolni wngwi bubagrani achaima salno rwksawi tini lamsoklai. Hambai media takhukno. O jora kahamo chwngno belai khe sep kaham rwmani bagwi. Ao, chwng jotono saimano, tini chini Maharaja Bir Bikrom achaimani sal. O salno chwng chini Lampra hatini wngwi Yak bai Yak Sikla Foundation ni wngwi chwng o achaimani salno yachak lai tongo. Taklai bai bisi bwswk norokni o foundation ni wngwi taklai bai yapharma khlai? Taklai bai chwng almost 9 years. Lai thangnai bisini slai taklai ni bisibo bo hai khlaimung rok nuhurkha? Kisisa chini bisingo communication kisa gap wngkha. Tai weather rokni bo problem wngkha kisisa. Jotono samung humungni bo jora wng tongmani bagwi, jotono kheto rogo hugo rogo ma wng tongmani bagwi, o jorao chwng obo hai khlaiwi lai thangnai bisini sai taklai ta kisa chwng kisa obo khai nukjakha. Tinini salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya achaima salno rwgwino colour hinya, jati dhormo hinya, kwrwi kwrwng kwrwng khai amchai rokno palai khe. Abo hai kheno phainai bisi rogo teibo khano thangchai rwui palainani bagwi nini bwkhak tamo message tongmani? Aw, abono chwng belai kheno tabuk nangsugwi tongmani. Obo hai kheno chini Bubagra Pradyut Manikya Bahadur ni bisingtwi khlaiwi chwng chini Poncho Tripuri Tiprasa rokno thansa khlaiwi agi naharmung sai tabukni wng tong jorani naharmung belai kheno kaham tei thansa wngwi phai tongo. Tei aboni bagwi ani biswas tongo, chwng phainai bisio bo haino teibo kaham kwrwng khlaiwi chini o thansa chwng teibo chwng kha baksa wngwi mannai, kha thansa wngwi mannai. Aboni bagwi kuno sep hamya tongglak, abo kaham khe nuhurwi tongo, sep kaham bwswk tongnai. Yak baksa bodolni nini bata tamo? Yak baksa Sikla Foundation ni wngwi ang president ni post o ang samung tang tongo.